¿Cómo está mi estimado? Muy buenas tardes. Mire, aquí tenemos banqueado lo que es el tablero del Mitsubishi Montero que nos envía, ¿no? El cual tiene el problema en lo que es el nivel de combustible. Nosotros nos vamos a fijar en lo siguiente. Yo le estoy dando un valor al momento y está apagado el testigo de lo que es la reserva. La pluma más o menos debería estar marcando 3/4, pero no lo hace. Vamos a esperar ahí un momento, le voy a dar otro valor para que la pluma baje y nos encienda lo que es el testigo. Mire, ahí está encendiendo lo que es el testigo, la pluma debería estar abajo, ¿dónde está? Y ahora nosotros vamos a darle un valor para que la pluma suba, ¿no? Vaya a full o a la mitad. Y nosotros nos vamos a dar cuenta directamente por el testigo, ¿no? ¿Por qué? Porque este testigo, mire, se apaga. ¿Y qué quiere decir? Que el tablero está reconociendo, pero lo que es el motor paso a paso no está haciendo su trabajo. Entonces vamos a proceder con el cambio del motor paso a paso. Saludos. Listo, mi estimado amigo, una vez realizado lo que es la parte de la reparación, entonces nosotros nos vamos a fijar en lo siguiente. Encendido lo que es el tablero, nos vamos a fijar en lo que es el testigo de la reserva de combustible y nosotros le vamos a dar un valor, ¿sí? Y nosotros nos vamos a fijar de que la pluma tiene que empezar a subir. Mire, lo que no hacía anteriormente ahora ya lo hace, empieza a subir y el testigo se apaga. Mire, más o menos en un cuarto él prácticamente se apaga. Mire, ahí va subiendo, vamos a esperar a que nos llegue totalmente a full, ¿no? Esperamos ahí un momento, ahí estamos en la mitad. Vamos a esperar a que nos llegue a full y después le vamos a enviar hacia abajo igual. Entonces, como usted puede apreciar, trabajando lo que es el nivel de combustible al 100%, ¿no? Recomendación del caso, siempre revisar lo que es la boya, ¿sí? Los valores de la boya, revisar que sea original la boya, recomendación poner original lo que es la boya a estos vehículos, muy importante, ¿no? Nosotros le vamos a dar otro valor para que llegue de una vez a full. Como usted puede apreciar, mire, ve, ahí va a full. Y ahora nosotros le vamos a dar un valor para que nos llegue a lo que es el testigo de la reserva de combustible. Vamos a esperar, mire, ahí está trabajando, va hacia la parte de abajo. Vamos a esperar un momento a que nos encienda lo que es la reserva de combustible, ¿no? Esperamos ahí un momento, va bajando, prácticamente va 3/4, un poco menos, va a la mitad y vamos a continuar, ¿no? Ahí justo en la mitad prácticamente va bajando menos de la mitad y esperamos ahí un momento más menos nos va a dar un cuarto al momento, como usted puede apreciar, y trabajando al 100%, ¿no? Esperamos ahí y mire, ya nos enciende lo que es el testigo de la reserva de combustible. Mire, ¿sí? Ahí estaríamos prácticamente listos y la pluma prácticamente abajo, ¿no? Entonces estaríamos listos, mi estimado amigo, para el respectivo envío de su tablero. Saludos.